Bizim millet, Qırım tatarları, yaşağan memleketi, bu Qırım ve Qırımnıñ etrafında şekillenip, öyle bir türkiy milletlerniñ arasında eñ bay til özlerine, demek, menimsediler. Bütün türkiy milletlerniñ arasında, zan etsem, eñ añlaşılğan ve bizler de er bir türkiy milletni añlağan bir millet oldıq. Bu milletniñ yır sanatı da öyle zengin. Çünki içine kirgen çeşit-çeşit Qara deñizniñ etrafında yaşağan milletlerniñ epsiniñ bizim sanatımızğa, yır sanatına, muzıka sanatına tesiri bardır. Ve bu müitte şekillenip, pek bir başqalarına asla beñzemegen, yani beñzese de pek az beñzegen bir sanaat yaratıldı. Bunı atta yirminci asırnıñ başında belli rus medeniyet erbabı, tarihçı, oca, belli bir şahs Aleksandr Vasilyeviç Lunaçarskiy böyle bir qıymet kesken edi. Vısoko odarennıy türkskiy narod v etoy svoyey vetvi v blagodatnom Krımu na poluostrove, gde peresekались puti stolkih narodov, gde perekreşçivalas kultura Vostoka i Zapada, ne mog ne razvernut takuyu svoeobraznuyu, yarkuyu, mâgkuyu, proniknovennuyu kulturu. Eto kak nelzâ luçe skazıvayetsa v pesnâh krımskih tatar. O qadar, demek, büyük qıymet kesken başqa milletniñ şahsı. Biz özümizniñ yırlarımıznıñ qıymetini bilmek kerekmiz ve kelecek nesiller de bu yırlarnıñ qıymetine yetmek kerekler. Men şimdi bir yır añlatmağa isteyim. Bu eñ eski yırlardan dep sayam özüm, Qara keratım. Bu yırnı, zan etsem, men şahsen özüm öyle tüşünem, duyam, efsaneviy qaramanımız Çora Batır şu 1550 senelerde Qazan pek ağır alğa qalğanda, qanğa batırılğanda Qazannı Yavuz padişa tarafından, Groznıy tarafından, o, oğa yardımğa kite. O vaqıt yırlağan yırıdır degen fikir menim tap başında bu yırnı yırlap başlağanda bile o tarih maña aqlıma kele edi. Ve aqiqaten sözleri de bunı ifadeley, Qara keratım egerlep, çıqtım da colğa, Dört örmemni dört büklep aldım da qolğa. Baralmadım hayırlap cıyınğa toyğa, Selâm ayt menden, sen anayım, solpığa, soyğa. Duvacıñ bolsun, caş cavqa, solpılar soylar, Sav bolıp qaytsañ, etermiz közaydın toylar. Bu yırnı çoq yıllar yırlap yürgen edim. Duvacıñ bolsun, caş cavqa-ay, Solpılar soylar-ay. Sav bolıp qaytsañ, etermiz, ay, Köz aydın toylar, ay. Sav bolıp qaytsañ, etermiz, ay, Köz aydın toylar, ay.